Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja 15 tarík February 2026. Onorár muúntu Arkanor zobinor Bormar bútoror duiyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Arekkán de asé Bangladecór zobinor mazé mozlum Rohingya koum ziín asé, híinolla bóliyaré de asé, uggúa Teknaf elekar bodda de asé, neta uggúa de asé, Rohingya koumolla de asé, ham goríyaré zaibo hoiyé de híinor babute kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé ziín naki Cíampeni asé, Cíampenir mazé de asé PDF or torfóttun militarir uore de asé hámla goijjé hén hiyaré de asé PDF or torfóttun leké diyé de házar militarir uore hámla gorónor zoriya de asé becá beci militari ókkolor mout óiye aró militari ókkol becá beci gáil óiye hén hiyaré de asé PDF e lekér. Hás gorí de asé Bormar bútore Cíampenir elakar mazé tinnán foijjonto toónor uore ziín PDF or bagi parti ókkolor torfóttun militarir uore hámla salaiye de asé. Zaga híinor mazé de asé din bodin militari ókkole awam pablik ókkolore ar de asé pablik ókkolore dhoilla dhoilla bána ókkol ektiyar goríyaré de asé becá beci zulum ókkol gorér. Híinor bodola loibolla bóliyaré de asé PDF or torfóttun tarár uore hámla salaiye. Mozlum manúic ókkolore ziín Bormar sorkaror torfóttun zulum gorédde asé, híinor bodola loibolla bóliyaré de asé militarir uore PDF or torfóttun hámla salaiye hén hoódde eriya. Toi hás gorí de asé Bormar bútore aró dhoilla dhoilla zagar mazé militari loiyaré de asé ziín Arkanor bútore, Bormar bútore bagi parti ókkol asé, tará loiyaré de asé din bodin lorai maramari ótar mazé asé, aiz foijjonto de asé lorai solar mazé asé hás gorí. Toi aró Arkanor zobinor bútore mozlum Rohingya koumore ar Samma ókkol, Murung ókkol, oinno oinno koum ókkolor uoreyó ziín niki Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkol asé, zalem bagi ókkol, hítarar torfóttun Musolman ókkolore ar Murung ókkolore din bodin zai zulum ókkol gorér hén hiyaré hoódde de házar. Aró Mongdur uttore ar Busidongor mazé de asé Musolman ókkolor duandara ókkol kúlibolla bóliyaré de asé ejazot no de, kessú manúic ókkole kúledde óile ejazot sára kúlile de hén hiyaré de asé becá beci thiañ foicá ókkol Mog bagi ókkolor torfóttun gunári lor. Ar de asé gunári zodi no dedde óile manúic ókkolore de asé dhoilla dhoilla parti ókkolor misá zúth elzam ókkol lagaiyaré de asé maiddór ókkol goré hén hoódde de házar. Toi aró Arkanor zobinor mazé ziín mozlum Rohingya hom manúic ókkol bosobas goré de asé, tará zodi wasor mahfil zodi kayem gorédde óile Mog bagi ókkolore 1 lak 1.5 lak thiañ diya foré hén hoódde de házar. Hás gorí becá beci gorib ganda manúic ókkolottún solafira goittó muckil ói giyói. Zibá Arkanor zobinor mazé de asé Mog bagi goillé híba accíl óti. Yar age zibá zalem sorkar accíl híbar torfóttun de asé añára mozlum Rohingya koum becá beci zulum ottasaror mazé accílam. Ehón tókke zalem sorkaror zoriya dhoilla dhoilla decór mazé de asé manúic lak lak manúic ókkol hijrot goijjé. Zibá 2024or mazé Mog bagi aiccé híba aiyónor foreyó de asé 2 lakor uore manúic ókkol de asé dhoilla dhoilla Bangladecór mazé hijrot goijjé de héndilla asé. Toi hás gorí de asé híinor bodola loibolla bóliyaré Arkanor zobinor mazé añára Rohingya koumor ziín niki freedom fighter ókkol, Arkan Rohingya Salvation Army ye din bodin kucíc gorér mozlum koumor hókore hásil goríbolla, mozlum Rohingya koumor bodola loibolla bóliyaré ziín niki kafer ókkole ducmon ókkole zulum goijjíl de asé híinor bodola loibolla bóliyaré hás gorí de asé becá beci dua goríba Arkan Rohingya Salvation ARSA r báindolla. Aró Rohingya koumor oinno oinno parti ókkoleyó Arkanor zobinot góliyaré mozlum koumor hókolla, mozlum koumor azadilla de asé din bodin maramari ókkol, fight ókkol gorér hoódde de házar. Híine zodi ARSA r báindor dóilla zodi sóiyi sóiyi gorí ham gorédde óile fottí zone de asé Allar hañsé tarálla bóliyaré dua goríba. Toi aró de asé Bangladecór zobinor mazé zibá Teknaf elakar uggúa murubbi sáb. Toi aró de asé Bangladecór zobinor mazé de asé uggúa Bangladecór MP r torfóttun elan goijjé de ziín mozlum Rohingya koum asé, tarálla de asé becá beci de asé mehénnot goríyaré, kucíc goríyaré zaibo hoiyé, ziín tarár hókor mazé Arkanor zobinor mazé wafes foóñsaibolla bóliyaré tarár torfóttun de asé Bangladecór sorkaror onuród gorér mozlum Rohingya koumor de asé arekbar Arkanor mazé, Arkanor zobinor mazé de asé wafes foóñsaibolla bóliyaré izzotor sáñte, maa boinindore de asé fordar sáñte foóñsaibolla bóliyaré, ziín niki kafer ókkole, ducmon ókkole mozlum Rohingya koumore dórmore forot goríyaré de asé Bangladecór zobinor mazé hijrot goráiye de asé, híinore de asé arekbar nizor decór mazé wafes di fetháibolla bóliyaré tarár torfóttun becá beci kucíc ókkol gorér. Aró híbar torfóttun elan gorédde ziín mozlum Rohingya asé, hítarattún añárar dóilla dec, añárar dóilla gór, gari gura, duandari fottí ekkán céc accíl. Ehónor thaimor mazé tarattún aicco 10 bosór bóla mozlum boni táa foijjé, añára Bangladecé de asé hítarare rahám goríyaré Musolman de híanolla bóliyaré zaga diyí, hén hoódde de házar. Ziín niki Rohingya koumolla báfa sinta gorédde manúic ókkol asé, Rohingya koumolla de asé matá gamadde manúic ókkol asé, tarálla bóliyaré sób somoi añára Allar hañsé dua gorí, bekkúne dua goríba, ziín niki 10-12 lak foijjonto Rohingya koumore aicco 10 bosór bóla de asé Bangladecór zobinor mazé sahara diyé, tará Musolman de híanolla bóliyaré Bangladecór sorkarore cúkuriya zanai, becá beci Rohingya koumore aic foijjonto de asé izzotor sáñte, hefazotor sáñte rakí diyé híanolla bóliyaré. Toi hás gorí de asé Bangladecór mazé eén uggúa sorkar aiyók, eén uggúa parti aiyók, añára sai, zibá Rohingya koumolla ham goré, zibá Rohingya koumore arekbar Arkanor zobinor mazé foóñsaibolla bóliyaré kucíc goré. Toi añárattún de asé aicco 10 bosór bóla ói giyói, añárálla honó uggúa maincé Arkanor zobinor mazé sóiyi sóiyi gorí foóñsaibolla bóliyaré kucíc no goré. Ehón tókke Rohingya koumore beci beci aró de asé thiañ foicá hamaibolla bóliyaré kucíc goijjíl de. Toi hás gorí añára acá gorí, ehónor thaimor mazé zibá noya sorkar uiththé, hítarar torfóttun Rohingya Rohingya koumoré arekbar wafes nizor wotonor mazé, nizor Arkanor mazé foóñsaibálla buliyaré, sorkar loi fare, sorkar loi ze honó sisteme Rohingya koumoré dase foóñsaibálla buliyaré Arkanor zobinor mazé kucíc gorí. Te hás gorí dase arekkán onuród gorír, añára Rohingya koumor bútore dhoilla dhoilla partir báiyain ókkol ziín uiththó de asó, fottí zone Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain de zendilla gorí sóiyi sóiyi gorí mozlum koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla ham gorér, héndilla onorá yó bekkúne ettefak óiyaré, ettehad óiyaré, bekkúne nizor koumolla, mozlum Rohingya koumor azadilla dase kucíc goríba buli, mehénnot goríba buli añára acá gorí. Te Allah pake añára Rohingya koumor zedún partir báiyain ókkol asé, bekkúnore dase Allah pake ettefak ettehad nosib formok. Te Allah pake Rohingya koumor ziín hókkani ulama ekram ókkol asé, tarár áta beca beci Kuran ende hádisor boyan ókkol Rohingya koumor góre góre, zaga zaga dase tará foóñsar de din bodin mozlum koumor hókolla buliyaré ziín lorai gorér, hítarar dul gorí lorai goríbolla buliyaré nojuwan ókkolore dase din bodin dawot ókkol der, hókkani ulama ekram ókkolore dase boyanoré fúniyaré beca beci nojuwan ókkol Arkanor zobinot zaiyaré lorai goríbolla, fait goríbolla buliyaré toiyari ódde héndilla dehá zar, alhamdulillah. Hás gorí hókkani ulama ekram ókkolor hotár fúniyaré amol goríyaré fottí zone Arkanor zobinot zaiyaré lorai gorí faribólla, jihad gorí faribólla buliyaré kobul gorouk. Toi añár hotá óilde eddur. Añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.